Zapraszam, dzisiaj świątecznie, miło, łatwo i przyjemnie. Dwie super rzeczy, więc czy coś może pójść nie tak? Po pierwsze, deska, piękna, frezowana, ja ją uwielbiam, cokolwiek do niej nie przykleję, wygląda świetnie. A druga rzecz, która sama zrobiła tą robotę, to przepiękny papier ryżowy. No i jeszcze jajeczko ze sklejki, żeby całość nabrała takiego mocnego, świątecznego klimatu. Moje jajko jest wysokie na 10,5 cm, ale troszkę większe albo mniejsze też da radę. Prawdę mówiąc, to jest mój ulubiony rodzaj projektów, taki dla dzieci albo dla początkujących, bo taka prosta rzecz to zawsze wyjdzie. Człowiek się nie przejmuje, że jakieś spękania poszły nie tak, że lakier błyszczący jest błyszczący, ale nie jest idealnie i znowu trzeba szlifować i znowu trzeba lakierować, a tutaj wszystko wychodzi. I nawet jeżeli ktoś powie, że to za proste, że stać mnie na więcej. No jasne, że stać, ale po co się napinać, skoro to ma być przyjemność? Może kiedyś się wezmę za siebie i zrobię coś ambitnego, ale nie tym razem. Idąc za ciosem, zapraszam na nieambitny efekt deski. Potrzebny jest pędzel szczecinowy i jeżeli macie taki stary, troszkę twardy, to on będzie najlepszy do tej pracy. Jak widzicie, robi to się metodą suchego pędzla, czyli nabieramy trochę farby na pędzel, potem gdzieś ją wypisujemy i taką resztówką, pędzlem, który ledwo maluje, robimy te pociągnięcia. Właściwie jest tutaj tylko jedna zasada, te pociągnięcia muszą być idealnie równoległe. No ale żeby było chociaż troszkę ambitniej, to zrobimy deski w dwóch kolorach. Przyda się jakaś błękitna albo niebieska farba, trzeba ją bardzo mocno rozwodnić, bo nierozwodniona zamaluje nam te szare mazy, które robiliśmy przed chwilą. Sprawdzam, czy kwiatki przy zajączkach pasują do koloru desek. Powiedzmy, że jako tako, nie jest źle. Ale żeby było idealnie, wystarczy tym niebieskim pochlapać deskę i oczywiście obrazek. Czary, natychmiast robi się z tego fajny komplet. Jeżeli macie ochotę podejść do tematu ambitniej, to rameczkę można na przykład zrobić z jakichś fajnych wycisków z masy. Przykleić koronkę albo tak jak ja, po prostu ją namalować. Teoria koloru mówi, że najpiękniejsze dla naszego oka są połączenia trzech kolorów, które do siebie pasują. W te trzy kolory nie wliczamy białego oraz czarnego, więc moja deska do tej pory składała się z niebieskiego i szarego. Trzeba coś dodać i to będą zielone listki. Foremka silikonowa i masa super lekka, bardzo stara. Naprawdę mam problem, żeby te listki powyciskać. No ale gdy już powyciskałam, wysuszyłam, to trzeba je podmalować, żeby pasowały do mojej teorii trzech kolorów. Po pierwsze, żeby wyglądały fajnie, używam dwóch kolorów zielonego i dodaję odrobinę białego oraz brązowego. Ten brąz tak troszkę brudzi brzegi listków. Zobaczcie, zaraz pokażę Wam z bliska, jak to fajnie i naturalnie wygląda. Te brzegi brudzę, jak widzicie, pędzelkiem wachlarzykowym. Dwie podpowiedzi. Malować listki zaczynam dopiero wtedy, gdy są już naprawdę suche. A gdy farba wyschnie, to jeszcze pędzlem szczecinowym i odrobiną białej farby troszkę je bielę. Będą miały fajniejszy efekt 3D. No i jeszcze jeżeli chodzi o efekt 3D, warto podcieniować ramkę, chociaż odrobinę. Pędzel skośny, 6 albo 8, bo to jajeczko jest malutkie i jakaś ciemna farba. Może być ciemny brąz albo szary, czarny będzie troszkę za mocny. W sumie można tego nie robić, ale ja lubię takie delikatne cieniowanie, bo dzięki temu obrazek nabiera głębi. Gdy wszystko wyschło, jeszcze zarówno deskę, jak i obrazek delikatnie pochlapałam białą farbą akrylową. Lubię chlapanie, nic na to nie poradzę. Wydaje mi się, że zawsze dzięki temu praca jest troszkę ciekawsza dla naszego oka. Wszystkie elementy są przygotowane, więc trzeba skleić. Jajeczko kleję na takim dystansie zrobionym z kartonu. Naokoło dodałam trochę sizalu, taki prawie biały. Myślę, że to bardzo fajnie wygląda. A teraz tylko doklejam kokardkę, dokomponowuję listki i moja deska lekka, łatwa, przyjemna i świąteczna jest gotowa. No ale w sumie tak się zastanawiam, czy tylko ja tak na leniucha lubię robić proste prace? Powiedzcie, jak to u Was jest? Czy często wchodzicie na te wysokie poziomy, żeby zrobić coś ambitnego? Czy często, tak jak ja, robicie dla przyjemności, żeby się nie stresować, żeby było miło, łatwo i przyjemnie? Czy każda praca jest u Was ambitna, czy powiedzmy co 10?
A ja już dziękuję za uwagę i moje leniwe, nieambitne króliczki pozdrawiają Was świątecznie i serdecznie. A wszystkich wkręconych w deku zapraszam na naszą grupę na Facebooku. A i jak zwykle lista wszystkich produktów, których używałam, jest w opisie wideo. Wystarczy kliknąć w link. Do zobaczenia!